obvio. No, es Si no, no hacemos nada. Uno grande, o sea. Pero va a tardar más, ¿o no? No, uno grande, ya sé como decís, el de 1 metro, ese que te venden. Ya se cansó el. Ese grandote así. Si vos lo botás. La cara grande. Nada más. No, no sé. Para, en realidad para porque te voy a hacer la vuelta. Bueno, total esto ya lo saben hacer. ¿Ven que tiene que quedar más durito el salame? ¿No? Sí. Porque después esto va a mermar el 35%, ¿se acuerdan que les conté? Sí. Se va a secar. Si vos lo dejas con aire, ¿vieron esos salames por ahí que parece que están como una pasa de uva? Así todos arrugaditos, así. No, eso no es lo que queremos. A mí me gustan. Bueno, la diferencia, ¿vieron? Ahí, la carne. Para que cualquiera va a ir siguiendo. Vos. No, usted. Él ha hecho bastante. ¿O qué No, sé yo hice. No, yo hice Todo, las chicas hicieron. Todas las chicas. Ahí no sé quién. La Vivi no hizo, Maya tampoco. Acá Laila tampoco. Laila, que haga Laila. Valeria, Valeria. Ninguno de ellos. Sí, Dale. te estás escondiendo. Dale. Siento que te estás escondiendo. Dele, porque si no, Bueno, No quiere si seguir. quieren, nos tienen. quedamos nosotros tres. El momento de aprender es ahora, no. De equivocarse es ahora.